الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Жакъа къуялъ мавлидазда сверухъ гӀемераб дагӀба-рагӀи улеб бихьиялъ, нижер къасд ккаралдасан ккола гьелъие дагьабго баян кьезе. Неца хӀакъикъаталда гьеб баян кьун бугониги гӀунги вукӀалъ, Фатавал хъвартихьуниялъул 170-абилеб, 171-абилеб, 172-абилеб дарсазда интернеталда жанир жал ругел къварагӀарав чияс. Ва хьулги букӀана гьаб дагӀба-рагӀи гӀудубцизе ниж гурез гьелъие баянги кьелин абун, щай Дагъистаналда гӀемерал цӀаларал чи рукӀи халабун, жодоца гьелъие бичӀчӀиги баянги кьун, фитна сунккеялъе сабаблъун жал рукӀин. Лъаларо, щай гьез гьеб гьабичӀебилиги. Нилъеда лъазе ккола мавлид абулеб жо хӀакъикъаталда жиб букӀи бидгӀатун хӀасана, ай бидгӀа берцинаб лъикӀаб, жиндилъ рукӀине кколел шурутӀал, арканал цӀунигун цадахъ. БидгӀатул хӀасана ккола жо, цо жо аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул заманиялъ нилъеца гьабулеб куцалда жиб гьабичӀониги, амма Къуръаналъги хӀадисалъги жиб беццулеб, бусурбаби данделъи, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул сияралъул бици, ва гьединанго нилъеца садакъа, къулгьаби гьеб цониги жо гьечӀеблъи шаргӀалъ жиб гьукъараб, амма нилъеца гьабулеб къагӀидаялъ, кайфияталъ, гӀарабаз абухъе, гьеб асхӀабзабазул заманиялъ жиб букӀичӀониги. ГьечӀехӀечӀехӀиял гӀалимзабаз хъвалелдасан ккола гьебила бидгӀатун хӀасана бугин абун. БидгӀатун сайиатлъун гьеб сверула, гьеб бакӀалда жанир жал гьаризе лъугьанани, Аллагьасул каламалдеги аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадисазде, сияралде данде кколарел жал гьаризе лъугьанани. Гьебги нилъеда лъазе кколелдасан ккола. Гьел щал гьелин абунани, мавлидалде къачӀадулел ругин абун как гӀуждаса бахъи гӀадинасеб букӀа мисал, яги кватӀун бай гӀадинасеб букӀа, яги тӀагӀамалъулъ гьабулеб исраф букӀа, яги бихьиналги руччабиги журан рукӀа, гьуркьув фардав гьечӀого, квен гьабулаго, яги мавлид цӀалулаго, гьеб нилъеда лъазе кколеб жо гьеб заманаялъ, нилъеда лъазе ккола гьеб бидгӀатул хӀасана букӀулареблъи, гьелда релълъарал цоги-цогидал мункаратал нилъеца рицизе ругел, гьел мункаратал жиндилъ ругунани. Гьанже жив-жив чи балагьизе ккола, жив улеб бакӀалда гьел рукӀулищ, рукӀуларищ. Дун цо диналъул вацас беталъе ахӀулев вугунани, жаваб гьабизе тӀадабу, жаваб гьабизе. Гьанже дуба мункаратал жал ругунани, дида хисизаризе кӀулел, дун иялдалъун гьемахалъ ина кӀулел гьечӀунани, инаро, гьеб ккола фукъагьаз рехсулеб жух. Гьелъ нилъеда лъазе ккола хӀакъикъаталда мавлидалъулъ, мавлид ахӀиялъулъ цӀунизе кколел жал рукӀи. Гьеб ккола цо муншид ахӀулев чиясулъ цӀунизе кколел жал Гьединанго мавлид ахӀулеб бакӀалда цӀунизе кколел жал, гьединанго гьаракь ахӀиялъул цӀунизе кколел жал, гьединанго байтал цӀалулаго цӀунизе кколел жал, гьединанго алат, мавлид ахӀулаго, цӀалулаго хӀалтӀизарулел гьел алатал жал рукӀине кколеллъи, фукъагьааз тӀухьдузда жал риччан тарал. Нилъеца букьарав чияс Мингьаж цӀалулаго, МахӀали цӀалулаго, нилъеда хъван батула, кин гъоб музыкальный алатазул хӀукму букӀинеб абун. Гьединанго къали бугунани, хӀужжажазул къали, кинаб къали бегьулеб, бегьулареб абун, фукъагьаз гьелъие кьураб баян буго, цинги къварагӀарав чи жив вуссизе баян гьеб фукъагьаз цониги жуялъе кьун гуруго, кьечӀого тарабги гьечӀо. Нилъеца гьанже бицулеб буго тӀоцебесеб муншидасулъ, ахӀулев чиясулъ цӀунизе кколел шурутӀалги арканалги. Цо жо биччараб гӀоларо шаргӀалъ, долъул цӀунизе кколел жалги рукӀула. Мисалалъе босани, фаризаяб как бараб гӀоларо, даб какилъ цӀунизе кколеб рукну шартӀал рукӀула. Гьединабго жо буго хӀежалъул цӀунизе кколеб, закаталъул цӀунизе кколеб, букьараб шаргӀияб хӀукмуялда сверухъ цӀунизе кколеб. Гьелъ муншидасулъги цӀунизе кколел жал руго, ахӀулев чиясулъги шаргӀияб хӀукму халабун. Нижее дарс кьулев МухӀаммад Гьишам Бургьани абун бергьарав Шамалъул гӀалимчи вукӀана, букьаразда жив лъалев. Гьесие цо нухалъ дарсида суал бачӀидал рабитӀаялдасан накъшубандияз жиб гьабулеб, гьеб заман букӀи рабитӀаялдасан гӀемерал бахӀсал Шамалда ине ругев заман, гьес кьураб жаваб буго кутакаласан лъикӀаб жаваб: «Гьаза шайъун жаййидун», гьаб кутакаласан лъикӀаб жо бугила, «магӀа шурутӀигьа ва арканигьа». Гьелъул цӀунизе кколел шурутӀалги арканалгун цадахъин абун. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, мавлидалъеги шурутӀал руго, арканал руго, мавлидалда жанир ахӀулел чи рукӀа, бакӀ букӀа, гьаракь букӀа, байтал, цинги гьел цо-цогидаб гьелъулъги цӀунизе кколел жал руго. ТӀоцебесеб нилъ рилълъина муншид ахӀулев чиясдеха. Нилъеда лъазе ккола гьев ахӀулев чи дагӀи кколевлъи. Гьесда кӀолеблъи халкъ исламалде ахӀизеги лъутизабизеги. Жив вукӀине бегьуларо дол цо-цо имамзабазул ходовой, кидаго цого вагӀза букӀулев, киниги цого-цого жо ахӀиялда жив ругьунавлъун, жиндиеги ургъел гьечӀеб, жив цеве вахъун гьеб жо цӀалун ахӀи гурунан. Гьес халкъалъе пайда бугел рагӀаби тӀаса рищизе ккола. Гьелъ гьев муншид жив вукӀине бегьуларо чӀужугӀадан, цееги яхъун жинца нашидал ахӀулех. Бихьиназда цее яги камералда цее, щейин абунани, камераги метер сейсала къватӀибе улеб букӀиналъ, кӀванагӀан жинца цӀуни гьабила, ще, чӀужугӀадан йиго яхчиял жин берцинай гӀадан. Нижеда рекӀедаса уларо ниж Махачкалалда бугеб хӀижама гьабулеб рукъ рагьулеб къуялъ ниж ахӀана гьенир. Гьеб бакӀалда рукӀана киналниги цере ругел гӀалимзаби, исламалъул цевехъанасдаса байбихьун. Гъуба гьоркьоб суал ине букӀана руччаба цереги рахъун мавлид ахӀилищ, ахӀиларищин абун. Мунагьал чураги жиндир ГӀисалав абун ансал тӀаса гӀелмияб бичӀчӀи бугев чи вукӀана, Гъос абулеб букӀана гьеб жо шаргӀалъ биччаларин абун. Цуяс гъосул калам къутӀулеб букӀана ругьун гьаризе ккулин абун. Гъос абулеб букӀана бегьуларин абун. Цинги кинабго гӀодобцидал нецц абуна, цо суал бегьилищин нижее, бегьилин абун. Нуж ругин гьаб Дагъистаналда бищун цересел абулел гӀалимзаби. Гьеб букӀана мунагьал чураяв Къура МухӀаммад шагьидлъун хвезегӀан заман. Нужеда цееги яхъун дир хъизаналъ гьеб ахӀизегӀанха нуж гӀалимзаби лъикӀал-тӀукӀал рукӀигун цадахъ, исламалъул бетӀерасдасан байбихьун ахаде щвезегӀан, дие хун ракьулъе ине бакьинин. АскӀовгесда цӀехана, дуе бакьинищин абун дур хъизамалъ нижеда цееги яхъун ахӀизе, гъос абуна бакьан гурин абун. Мунагьал чурав ГӀисаласда цӀехана, дос абуна бакьан гурин абун. Гьединанго гъоб хӀижама гьабулеб рукъ жакъаги хӀалтӀизабулесда цӀехана, дуе бакьинищин абун. Гъос абуна бакьан гурин абун. Хадуб цӀехана жал-жалазда бищун цеве вугесдаги гӀунтӀун киназго абуна бакьан гурин абун. Цинги неца гъозда абуна, нилъеего бокьулареб хӀукмуйищинха нилъеца чияе бахъизе бугеб. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, вацал. ЧӀужугӀадан кӀванагӀан жиндир хӀалтӀуда нилъеца ругьун гьайизе ккола, жал-жалазе Аллагьас бихьизабураб хаслъи буго, жал-жалазе Аллагьас бихьизабураб агьлулъи буго, жал-жалазе Аллагьас бихьизабураб цӀуниги буго. Гьединанго Бакълъухъа СагӀду-хӀажиясул МухӀаммадихъе ниж щвана, армиялдаса ниж нахъ руссулеб заманиялъ. Ва гьаниб абизе бокьараб буго, нижер гьал дарсаздасан къунцӀун жалги руссун, дура гьанир политический целязе гьал жал хӀалтӀизаругейин абун. Нижеда политика лъаниги, МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀияс абухъе лъазе кколила, амма жаниве лъугьине бегьуларин абун, гьеб буго чурукаб жо. Гьелъ гьари буго диналъул вацаздехун, дагӀваталъе гурунани, нижер хӀалтӀи, дагӀваталъул иш политический къваригӀел гьечӀел жалазе хӀалтӀизабугейин абун. Гьабулеб жо шаргӀалъул рамкадасан букӀине ккола. Жакъа дида бихьулеб буго, напсаниял ишаз жал-жал лъугьула жодо-жодор жо жодоца чӀезабизе, шаргӀалде данде ккун доб батӀалъи гьечӀого, гьелъул ккараб щиб бугеб? Бусурбабилан кӀалалъги абун, муридзабилан ахӀдезеги ахӀдун, шаргӀ музада нахъеги рехун, цинги гьелъул ккараб щиб бугеб? Къуддиса сирругьу СагӀид Афандияс абухъе, кӀалалъ Шамил веццун шаргӀалде мугъ чӀванила, ай мугъ кьун, мажлисал гьариялъ гӀей гьабиладайин абун. Нилъеца шаргӀалде мугъ кьезе бегьуларелъидал шаригӀат буго цӀунизе кколеб жо. Гьелъ Бакълъухъа СагӀду-хӀажиясул МухӀаммадихъе ниж щведал, 87-абилеб, 88-абилеб санал кколаан гьел, ниж армиялдаса нахъ руссулаго, гьесда аскӀов вугоан гӀуриса чи. Гъос, гъо гӀуриса чияс гъосда цӀехана руччаби машгиталде рачӀиялдасан, гьанжего-гьанжи дин биччараб заман, жеги интернеталдасан, дубанисан вагӀза-насихӀатги гьечӀеб заман. Гъос абуна, гъосдехунги вуссун гьаниб балагьила, дир вац, цеве вугев имамасул, дуя занавескалда нахъа щийги абун, долдеги къас ккечӀо хутӀуларила, дуя нахъа йиге дойги занавеска бихъунаги щивдай цеве вугев абун гъосухъ балагьичӀого гъойги чӀуларила, лъикӀлъиялъ квешлъиялде тӀуритӀел гьабураб маха гьебги тейин гьечӀищин абун. Гьелъ нилъеда бихьана доб заманиялдаса жакъа къуялде щвезегӀан кинаб фасалъи тӀибитӀараб халкъалда гьоркьоб. ГӀайшатица абураб хӀадис буго, радияллагьу гӀангьаялъ, ай, жинца бицулеб ккола, Аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда жакъа ругел руччабаз гьабулеб жо бихьун букӀарани, гъос гъол машгиталде иялдасаги гьукъиланин абуха. Гьеб буго фукъагьаз тӀухьдузда жаниб рехсулеб жо. Гьелъ гъоз гъол шурутӀал, арканал цӀунунгутӀи жодое шаргӀалъ бихьизабураб. Гьел чӀужугӀадан жий йикӀунгутӀи бихьиназда цее яхъун. КӀиабилебги ккола амрад гурев вукӀи. Мисалалъе босани, цо берцинлъи кьурав, мехъ-мегеж баккичӀев гъов амрад цевеги вахъун гъос нашидалги цогидал жалги ахӀизе шаргӀалъ ихтияр кьоларо. Нуецаго хал гьабе, хӀакъикъаталда Сулайман Зудияс Расаилазда хъвалелдасан ккола. Расаилазда хъвалелдасан ккола. Цинги Халиду Багъдадиясила хӀакъикъаталда тӀарикъатгицин гъодинал амрадазда малъи нахъ бахъуланила гъосул амрадлъиялъул гӀуж инегӀанин абуха. ТарсигӀул Жавагьир абун тӀехь буго, МухӀаммад Зафир Ал-Мадани абун кӀудияв валияс жиб хъвараб, Духовный управлениялъ жиб кьабураб, отдел образования наук абулеб бакӀалда гьезул. Ва гьениб тахӀкъикъалда муаллиф, тӀехь хъварасдасан босун, 82-абилеб страницаялда хъвалеб ккола ТарсигӀул Жавагьиралда, тахӀкъикъалда гъоркь хъвалеб ккола. أقول, дица абизин, لقد كنت في حال السلوك, жив вукӀанила сулукалъул хӀалалъулъ, тӀарикъаталъул нухалда жинца жиндир бер къанщулевлъун, гъодинал амрадаздасан, руччабазухъ жив балагьуларев киниг, махӀрамиял гурелха. ХӀакъикъаталда гьелила шайтӀаца чи гуккиялъе цӀикӀкӀун кутакал ругила руччабасаги. Гьеб буго гьесул рагӀи. Чанго нус-нус гьанаба цебе жинца хъвалеб бугеб. Ва гьелгун жура-хъурай гьаби, гьеб бугила муридасе кутакалдасан зарал кӀудияб жо. Хадуб жинца хъодулеб буго. وإذا كان النبي صلى الله عليه وسلم, жив вугулъараб заманаялъ, أجلس غلاما جميلا, берцинлъи бугев гъодинав амрад вас, жиндихъе вачӀарав, في وفد عبد القيس, ГӀабдул-Къайс абулеб къабилаялъул къукъагун цадахъ, жинца гъов гӀодукӀизавунила жиндир мугъзада нахъа, цеве течӀого нахъа чӀезавунила гъов. Гьединанго Абу ХӀанифа имамасги, радияллагьу гӀангьуяс, МухӀаммад бни Ал-ХӀасан Аш-Шибани, жиндир чӀехӀиял гӀалимзабасан, мутагӀилзабасан жив рикӀкӀунев, жинда мегеж баккизегӀан дарс цӀалулаго нахъа чӀезавуланила. Хадуб хъодулеб буго тӀехьалъул мусаннифас: «فما بالك بأمثالنا من الضعفاء». Гъоз гъодин гьабураб заманиялъ нилъ гӀадинасел зугӀафазул иш кинила букӀинебха? Гьебго жо буго Нававиясги фикъи хал гьабун жинца хъвалелдасан, нилъеца цӀуни гьаби. Гьелъго мавлид ахӀулев чи берцинлъи кьурав, гьайбат вугев амрад вукӀине бегьунгутӀи. Ва гьединанго гӀулухъанчиги. ГӀулухъанчи вугунани, гьайбат бугев, берцинлъи бугев, жив чӀухӀун къачӀарав, руччабиги ясалги ругеб бакӀалда ал-Имаму Гъазалияс хъодулеб буго, гьесги жинца ахӀун жал гьариларила, ще гьесдалъун бугеб фасалъи кутакаб кӀудияб бугила файдаялдасаги. Нилъеца нужее гӀибарат цӀалулеб буго ал-Имаму Гъазалиясул, метер-сейисала гьанисан цуяв вахъун, дуваса цуяв вахъун, цинги гъав-гъав-гъав абун жал хӀачӀого рукӀине. Гьаб заман буго цинги хӀапдулел чи гӀемераб заман. Нилъеда лъази ккола, исламияб дин жагьилзаби къвакъвадунин абун тӀадегӀанлъуларевлъи. Исламияб дин букӀи накълу къварагӀулеб жо, доказательство, хӀужжа къварагӀулеб жо, БитӀараб бичӀчӀи жиндилъ къварагӀулеб жо. Гьелъ нилъеца ал-Имаму Гъазали, ал-Имаму Гъазали абураб гӀелищха? Дос абуралда нахъги рилълъине ккеларищ? Ал-Имаму Гъазалияс хъодулеб буго ИхӀялда жаниб, машгитазда жанир рукӀулел мункаратазе ал-амру бил-магӀруф ва нагьи гӀанил мункар гьабиялъул бицулеб бакӀалда, ومهما كان الواعظ شابا متزينا للنساء, гъо вагӀза гьабулев чи жив вугунанила, руччабазе жив чӀухӀун къачӀарав, في ثيابه, ратӀлилъ, وهيئته, жиндир гьайат, куц-мухъалъулъги мегеж рекъезабун, гьаб цо рас рекъезабун гьеб куцалъ, كثير الأشعار والإشارات والحركات, шигӀраби жинца рицулев, движениеби, хӀаракаби гьарулев, цинги гъодинав вугунани ишараби гьарулев, وقد حضر في مجلسه النساء, гъовге мажлисалде руччабиги рачӀун, мавлидги гъодинанго букӀинарищха батӀа-батӀиял макъназда ахӀулеб бугунани, فهذا منكر, гьаб бугила мункараб жо, يجب المنع منه, гьелдасан нахъ чӀвазе тӀалъулеб, Имаму Гъазалиясул рай. فإن الفساد فيه, гьелъулъ бугеб фасалъийила, أكثر من الصلاح, гьелъулъ бугеб лъикӀлъиялдасаги фасалъи кӀудияб буго. ويتبين ذلك منه بقرائن أحواله, гъосул хӀалалъул къаринабаздалъун гьеб баянлъулила фасалъи букӀин. بل لا ينبغي, рекъоларо, أن يسلم الوعظ إلا لمن ظاهره الورع, вагӀза гьабизе виччаларила загьир варагӀ бугев чи гуруго, وهيئته السكينة, жиндир гьайатги гӀодов виччарав вугев, жиндихъ балагьиялдалъун Аллагь рекӀеде щулев, динияб асар гьабулев, والوقار, гӀодов виччайги вугев, وزي الصالحين, وزيه زي الصالحين, жиндир ретӀелги салихӀуназул ретӀел бугев. Аллагьасукьа хӀинкъарал чагӀазул ретӀел бугев, وإلا, гьедин гьечӀунани, فلا يزداد الناس به إلا تماديا في الضلال. Гьедин гьечӀунани, гӀадамал гьелъ къусиялъул рахъа цӀикӀкӀизарун гуруго, лъикӀлъиялъул рахъа цӀикӀкӀизаруларо. ويجب, тӀалъула, أن يضرب بين الرجال والنساء حائل, гьединго бихьиназдаги руччабаздаги гьоркьов гьардав гьабизеги тӀалъула, цинги يمنع من النظر, гъов гьардавалъ гъол нахъ чӀвадулел цоцахъ балагьиялдасан. فإن ذلك أيضا مظنة الفساد، والعادات تشهد لهذه المنكرات. ХӀакъикъаталда гьеб бугила фасалъи жиндасан кколеб бакӀха, занну бугеб бакӀ, ккей бугеб бакӀха. ГӀадаталъ гьеб гьелъие нугӀлъиги абулила, доб заманиялъ, азарго соналъ цебе ал-Имаму Гъазалияс гъодин абураб махалъ, азарго соналъ хадуб нилъер хӀукму щиб букӀинеб, нилъер хӀукмух. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, нилъее къварагӀанани хӀакъикъат жуялъул лъазе, хӀакъикъат жуялъул лъазе. Нахъеги абулев, вацал, гьаб исламияб дин гьечӀо букьарас букьа-букьарабги бицулеб, букьарас букьа-букьарабги гьабулеб жо. Гьаб исламияб диналъе стандартал цӀунизе ккола, гьеб цӀунунгутӀиялъ буго нилъ къуйдаса къуйде кӀкӀалахъе гирунги ине ругел. «إنما المؤمنون إخوة» абула, хӀакълъунго муъминзаби вацал ругин абун, кагӀан нилъеца мавлидал гьаруниги, кагӀан нилъеца пулал данделъалаби гьаруниги, кагӀан нилъеца диниял жал хӀаниги, нилъеда бихьулеб буго, ухуват абулеб жо къуйдаса къуйде тӀагӀулеб букӀин. СагӀид Афандияс хъвавухъе, къуддиса сирруяс, диналъул вацлъиги кьалде буссидал, анищго хутӀичӀо чӀаголъиялда, ихваназул мажлис бикь-бикьун индал хун ракьулъе ине гьанже маслахӀатин абун, жакъа бугеб хӀал гъосда бихьун букӀарани, 25-30 соналъ хадуб щибиланде гъос абилан. Гьеб ккола, нилъеца диналъул сурат гуруго хӀакъикъат тӀалаб гьабунгутӀи. Гьелъ нилъеца нужее бицана чӀужугӀадан, нилъеца нужее бицана амрад, нилъеца нужее бицана гӀулухъанчи, гӀулухъанчи кинав вукӀинев ахӀулев вугунани. Гьединанго нилъеда лъазе ккола мавлид ахӀулеб бакӀги букӀизе кколеблъи. Цо чи мусоралда квал-квадила гъува вугого мавлид ахӀулев, бейлищха, букьун ахӀанани, гьеб ккола хӀакъикъаталда чи куфралдеца ине бегьулеб жо, хӀинкъи бугеб жо. Гьелъ МухӀаммад СагӀид Рамадан БутӀиясул рагӀи буго, рахӀимагьуллагьасул, телефоналда жаниб Къуръан лъе яги авараг веццулеб назму лъе. Гьеб бугила букьун лъунани чиясул иманалда хӀинкъи бугеб жо, щейила, щайгурелъидал гьев хӀажатханаялъ вукӀизе рес бегьулила. Цинги гъубе бачӀулеб буго гудок, аварагасул хӀакъалъулъ, мисалалъе босани, аминтаза цӀалулеб. Яги цоги аварагасул хӀакъалъулъ цӀалулеб, музари цӀалулеб бачӀулеб буго, яги цоги магӀарулалъ бугониги аварагасул хӀакъалъулъ абурал байтал ахӀулеб я цӀалулеб теха шаригӀат халабун. Гьанже щиб бугеб? Букьун гъов лъунани, гьеб кколила авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀодовегӀан гьавизе къасд букӀ, яги хъизаналда аскӀов вугеб маха бачӀулеб буго, жакъаги гӀадамаз гьелъул ургъел гьечӀо, неца чанго сунат цебе гьеб бицаниги, саламатал абулев чиги гъол ратула гъобги лъун, гьавгӀаги цо мадарав вугилан ккараб заманаялъ гъобги лъун ватула гъов, гъоб ккола чияс хал гьабунгутӀи эс гьечӀолъи цо жо гьабулев вукӀи гурого, гьабулев вукӀи гурого. Гьелъ бакӀги букӀизе ккола, гьединанго савт, гьаракьги букӀизе ккола. Гьаракь, мисалалъе босани, цо бек-бекизабулеб буго, кӀичӀардизабулеб буго, цӀекӀ-цӀекӀлъизабулеб буго гьаракь. ХӀакъикъаталда гьебги шаргӀалъ гьукъараб жо буго, щайин абунани, бихьинчиясда рекъолебги рекъоларебги гьаракь букӀулах. Гьебги кӀочезе рекъолар. Гьединанго байталги рукӀине ккола шаргӀалъул рамкаялдаса рахъичӀел. Яги цо саяхъал байтал руго, цинги ха жинца аварагасдехун бугеб рокьи загьир гьабулевиланги хӀан жинца ахӀулел ругел, гьел жал бегьулар. Жалго мавлидалда жанирги рукӀине бегьула цо-цо байтал, гъов ахӀулев чиясда лъазе кколеб, ахӀундай лъикӀ гъол, ахӀичӀогодай лъикӀ гъол абун, цо-цо шавкъалде вахараб маха гъоб хъвалев чияс жал хъван аралха, хъван аралха. Гьелъие мисал бачила нижеца нужее. Цо нухалъ СагӀид Афандиясул рокъор мавлидалда ругев заманаялъ, дунги гъовги диваналдаги гӀодов чӀун, цере ругез ахӀулеб букӀана Багьауддин Накъшубандиясул хӀакъалъулъ хъвараб цинги назму, назмух. Ва хъварав чиги хӀакъикъаталда тӀарикъаталъул устар вугев. Гъоб назмуялда букӀана хъван Багьауддин Накъшубандиясул равхӀаниялда цӀехун бугила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, жив авараглъун вукӀизе мун рази вугевищин абун. БитӀараб бицани, диеги гъоб гъомаха рекӀее цо гӀемер цо букӀичӀо гӀун, гъоб лъугӀидал, къуддиса сирругьу, СагӀид Афандияс абун нижедехунги вуссун, лъикӀаб назмуни бугоанила гьаб Багьауддин Накъшубандиясул хӀакъалъулъ хъвараб, амма гьагъаб цо бакӀ бугила цо санагӀалъ гьечӀеб абун. Гьанже нужеца хал гьабе, гъоб жо ахӀулебги бугунани, камераялъги бахъулеб бугунани, гъов ахӀулев чиясдаги лъалеб гьечӀунани, гьаб жо ахӀичӀого тезе, гъов бахъулевги вугунани, гъодинавго жагьилав, гъосги бусун къватӀибе лъун балагьизабунани, цинги бачӀулаха гъолад, тӀарикъаталде инкар бугел чанго чагӀаз цо чанго ролик гьабун, гӀайибал щал кколелха? ГӀайибал дол кколаро, гӀайибал нилъ ккола, жагьиллъиялъ нилъеца гъоб жиндир бакӀалда течӀого къватӀибе кьуралха. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гъоб хъвалев чиясни гъоб цо гъосдехун рукьи цӀикӀкӀиялъ, рукьул рагӀабаз абун уматила гъосухъа гъобха. Абун уматила. Неца гъосие Мисал бачараб кини, къуддиса сирругьу СагӀид Афандиясе цо рукьул мацӀги букӀулелъидалинемен. Ал-Имаму ШагӀранияс Ал-Анварул Къудсияталда хъвалеб бугин къисаха. Сулайман гӀалайгьиссаламасда бихьинабги цӀуябги къада кохӀинчӀ бихьун бугин. А бихьиналъ абун бугин цӀуялда, дуцайин жинда амру гьабунани, жинца Сулайман гӀалайгьиссаламасул кӀалагӀасда тӀаде биххизабилин абун. Гъос абун бугин гъолда, мунин гӀучӀ тӀаде бусун бажарулареб жо бугин, гьитӀинаб гурунани дир кӀалагӀа кин дуца биххизабулеб абун. Гъолъ гъосда абун бугин, я Бичасул авараг, рукьул мацӀ гьедин весабаздалъун цӀалеб жо букӀуларин абуха. Гьединго рукьул мацӀ, гьединго анализал гьарулеб жо букӀуларин абун. Ну бугониги, гъодинаб жоялъулъ мун щид вукӀине ккула жинца хал гьабулевлъун, бата-батараб сценаладеги вахун микрофон ккун лъун бачулев вукӀине бегьулар. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, хасго фонограммаги хӀалтӀизабун, гьеб ккула обман. Халкъалда цевеги чӀун гьади-гьадинги гьавун улев вуго гъов, 15000, 20000 гъурущги бусун, щибго гъинги бихьичӀого, цохӀо цеве вахъун кӀичӀардаралъухъ. Велъе хӀукмуги фукъагьаз кьеха, Дагъистаналда ругел гьедин чи махсараде кквезе бегьулищ, бегьуларищин абунха, гъозда ахӀулевилан кколев, щибго гъин асда бихьулареб, ас бакӀарараб гӀарацги бусун, ас гьайда абун хачизабулев. Гьел жалаз бу жакъасеб къуялъ мавлидазул асар гьечӀеб. Гьелъ байталги рукӀине ккула шаргӀалъул къануналдаса рахъичӀел, алаталги. Гьаб буго жакъа проблемный жо. Алатал руго шаргӀалъ хӀарам гьарурал, алатал руго шаргӀалъ карагьат гьарурал, алатал руго шаргӀалъ жал хӀалал гьабун ругел. Амма хӀалал гьарурал ругониги, хӀалалаб жо гӀемер чияс хӀалтӀизабиялъ дол чи вачула карагьалъиялдеги цугидалдеги. Ще, цо напсалъе истирахӀат гьаби гурунани, тӀукӀа чӀечӀого жинца макъналги гьаризе, нашидалги ахӀизе гурелъидал Аллагьас дуниялалъул рукъов витӀун вугев, Аллагьас Къуръаналда жаниб хъван буго: «Ва ма халакътул жинна вал инса илла лиягӀбудун», жинца инсалги жиналги рижичӀила лагълъи гьабизе гурунин абун. Лагълъи гьабизех. Гьеб буго нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо, лъазе кколеб жо. Нилъеца гьеб мехалъ шурутӀал цӀунараб заманаялъ нилъеца рицухъе. Гъов живги вугев заманаялъ Аллагьасукьа хӀинкъи жиндилъ бугевлъун, кӀалисан гурого рекӀелъан гъол рагӀаби рахъулевлъун, цинги гьабула гъолъ асар цугидал гӀенеккараз. ГьечӀунани щиб асар гъолъ гьабилеб? Щиб асар гъолъ гьабилеб? Нижехъа мавлид ахӀулев ГӀали-хӀажияс абуна жив Хунзахъе араб заманаялъ, мадраса рагьулеб къуя жив вачанила дове, дугӀаги гьабун, мавлидги ахӀун, жив нахъвуссун улаго, джипалъул буцӀаги рагьун, асда хадуб бачӀараб джипалъулха буцӀаги рагьун, цуяс абунила жинда мадраса барав чи вукӀун ватилаха гъов, дуе кагӀан кколеб абун, жеги жинда гьеб гӀадамас абун букӀичӀел ГӀали-хӀажавилан гъосха. ГӀадамас жинда гьаб гӀумру вахуни абичӀила гьагъаб къуялъ гурунан. Жив вугила первый группаялъул инвалид, канлъи бихьуларев чи, кьураб жо бусуларев чи гӀабдалги вукӀулила, жеги жинца дие гьадагӀан жо абураб гьечӀил. Гьанже нилъ балагьилаха жакъа нилъеца кагӀан абулеб. Гьебищ дов авараг вукӀи, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам? Кинабго проблема буго нилъеца исламияб дин рыночный диналде сверизаби. Гьелъ буго гьал гӀадамазе щибго диналъ асар гьабулеб гьечӀеб. Иншаллагь, нилъеца хадуб нужее цӀализе бу тасаввуфалда жаниб гьеб мавлид ахӀиялъул хӀукму, тасаввуфалда жаниб, суфиязул мазгьабазда жаниб. Нилъеца бицана фикъгьиял имамзабазда аскӀоб гьал шурутӀал цӀунун хадуб, мавлид ахӀи хӀакъикъаталда гьеб гьукъараб гьечӀеблъи, гьукъараб гьечӀеблъи. Гьал шурутӀал цӀунун хадур. Киналго шурутӀал? Нилъеца нужее бицараб муншидас цӀунизе кколел, макан бакӀалъул цӀунизе кколел, гьаркьилъ цӀунизе кколел, байтазул цӀунизе кколел, алатазул цӀунизе кколел, гьел шурутӀал цӀунун хадур. Амма гьел шурутӀал цӀуничӀунани, яги цо шартӀ цӀуничӀунигицин, киналго цӀуну цо цӀуничӀунигицин, нилъеда лъазе ккола гьеб бидгӀатун хӀасана кколареблъи, гьеб мавлид абулеб жо бидгӀатун сайиат кколеблъи. Гьеб бокьарав факъигьасда лъалеб жо бу, ишкал гьечӀого, гьениб дагӀбадизе бакӀго гьечӀо гьениб жаниб. ДагӀбадизе бакӀго гьечӀо. Батани, хӀужжа бачабих. Мункараталги рукӀун, бидгӀатун хӀасанат кколищ кколарищинав? Гьеб буго первый классалда, первый фикъиял жал цӀалулев чиясда лъалел жал, цинги тӀадегӀаназда лъачӀо кин букӀулев. Жакъа къуялъ халкъалъе бичӀчӀи кьезе кколах. БичӀчӀи кьезе ккола. Цугу-цугу жуги бицун, цугу общий вагӀзабиги гьарун, цоцалъ рагъизе, цоцалъ къацандизе гӀадамалги тӀамун, цингиха, дуро тӀасан сценалдасан балагьун чӀе цӀаларал чи, гьелъие иш гъоз домахалъ вакъфу кванан букӀараб гӀадамазул, гьелъие иш гъоз цугидаб, цинги гӀадамаз гьабураб хъулухъ жодоца хӀалтӀизабун букӀараб, цинги цӀа рекӀараб маха ратуларел пожарникал кинал рукӀулел, пожар сункун хадур рачӀулел, азул щиб пайда бугеб? Дов цуяс абун буго, цуяс бицухъе, цӀа рекӀун бугин, хехго рачӀайин абида, верейинха, жала чӀезегӀан сункезе тугейинавун, азеги жо букӀиз ккеларищха дова пулана цӀа сункезабунайинавун. Гьединан цӀаларал чи рукӀизе бегьуларелъидал, цӀаларал чагӀаз бичӀчӀи кьезе ккола гӀадамазе, цӀаларал чагӀаз бичӀчӀи кьунгутӀи жагьилзаби лъугьана гӀалимзаби гьаризех. Гьеб буго лъугьараб жух. Аллагьас битӀун бичӀчӀизе тавфикъ кьеги, нилъеде аманат гьабун кьураб Аллагьас исламияб дин цӀунизе кинасего гьунарги кьеги, жив-живасе Аллагьас кьураб агьлулъи халабун. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.